Estudante sira ne'ebé remata ensinu terseiru siklu barak mak iha difikuldade kona-ba hakerek, lee no kontajen sira. Bruder Marçal Amaral Lopes, Satoli hirak ne'e, hafoin Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, abertura Departamentu Tékniku Jestaun Ekipamentu Informátika, segunda ne'e. Bruder Marçal Amaral Lopes hateten, tinan-tinan eskola ne'e simu estudante foun sira ne'ebé mak remata ona estudu iha ensinu báziku terseiru siklu, maibé estudante barak mak sei iha difikuldade iha hakerek, lee no kontajen. I tinan-tinan, i ha'u bele dehan kada ano que pasa, hanesan dezafiu ida-ne'e aumenta uitoan. I dezafiu mak ida-ne'e, preparasaun ita-nia oan sira iha ensinu báziku ne'e ladún maka'as, ladún forte. I ida-ne'e nia implikasaun ba iha nivel sekundáriu, ha'u hanoin sekundáriu jerál, tékniku vokasionál, mak ida-ne'e. Iha kurríkulu husi ministériu ne'ebé ami tenke kumpre. Só ke tanba preparasaun ita-nia oan sira ladún, ami tenke repete buat lubuk ida. I foun-foun ami hanoin katak karik língua portugés ne'e de'it mak sira fraku. Mas depois mai ami haree, é kuaze tudu. Buat tolu ne'ebé loloos sira aprende ensinu báziku, infelizmente lubuk ida la aprende. Ler, escrever e contar. La iha. Ne'ebé entaun dala barak, tempu barak ami tenke uza atu repete fali matéria sira-ne'e. I naturalmente ida-ne'e hakarak ka lae atraza mós implementasaun kurríkulu ensinu tékniku vokasionál. Ne'ebé ida-ne'e dezafiu ne'ebé ami hetan tinan-tinan, maibé ami hakarak mós atu oinsá, além de dezafiu ida-ne'e, ita tenke avansa ba oin. Ne'ebé ida-ne'e dezafiu ne'ebé ha'u hato'o ba Exelénsia no Diretór Nasionál, ita karik ita-boot sira hanesan bele fó input ruma mai ami atu enfrenta dezafiu ida-ne'e. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, rekoñese, maibé ministériu kontinua esforsu atu adia hahú husi ensinu báziku sira. Ida-ne'e problema ita-nian, ne'e? Ne'e problema ne'ebé mak Ministériu Edukasaun enfrenta hela. Maibé ita la'ós problema ida-ne'e sai fali obstákulu ka dezafius para ita atu hamate. Lae. Maibé ita esforsu nafatin para atu nune'e eskola, liuliu eskola sentrál sira ensinu báziku, husi pré-eskolár, tenke, nasaun, tenke ita nasaun ona para mai to'o ensinu báziku, ensinu sekundáriu ne'e, ke sira bele nasaun uitoan. Tanba ida-ne'e mak foin lalais ita nomeia ona 206 profesór pré-eskolár nian, ita koloka ona mai kada munisípiu ne'ebé mak hetan. Para atu nune'e sira reforsa ona eskola husi baze. I bolsa kandidatu mós ita reforsa ona ba eskola sira hotu ne'ebé mak a nivel territóriu, para atu nune'e reforsa mós eskola ensinu báziku ida-ne'e. Espera katak ho iha governasaun, mandatu de governasaun ne'e, ita sei halo mudansa ruma ba edukasaun iha ita-nia rain. Daudaun ne'e estudante sira ne'ebé mak hala'o hela estudu iha STV Dom Bosco, Maumali, munisípiu Bobonaro, hamutuk 130 resin, ho departamentu rua mak hanesan elétrika, departamentu tékniku jestaun de ekipamentu informátika. Lamberto da Silva, GMN.